Talofa lava o Talafou. Ua faateia foi le toatele le lipoti i le aso e faatatau i se tino maliu o se alii na maua o tafetafea i le uafu i Sini. Fai mai lipoti po o le afa o le 7 i le taeao analeila na vaaia ai e nisi i le sami i le uafu i Perama i Pyrmont i le itu i sisifo o le aai o Sini. O leoleo ma le fesoasoani a le Marine Area Command na aveina ane le tino maliu mai le sami ma ua taua e le 9 News pe a ma le 50 tausaga le matua. E le i faamautuina mai le taimi nei po o ai tonu lea tagata a ua faaauau suesuega a leoleo i le taimi nei. E na o le 17 tausaga o se tamaitiiti ua molia foi e leoleo ona ua fetauaina sa ia tatui se i tulou se tagata i le taulaga faatau i le itu i matou i sisifo o Melepone i le aso ananafi. O le faamatalaga a leoleo ua fetauaina ai o tama e toaono na fai fusuaga e lata i se fale tifaga i le mall lea i Rosamond Road i Maribyrnong ma oo ane ai ma le vevesi i le vaega o i ai se faleaiga e lata ane, tusa lea o le tea laitiiti o le 6 i le afiafi. Fai mai e toalua tama sa faaaupegaina i Agaese, 18 tausaga o se tasi alii mai St Albans, ua ave atu i le falemai masalomia o lo o i ai manuaga i lona lima, a o le isi 18 tausaga mai Sunshine North, 17 tausaga mai Braybrook, ma le isi 18 tausaga mai Deer Park, na pueina e leoleo i lea nofoaga. Fai mai lipoti na toe tatala i tua i laua mai Sunshine North ma Deer Park, ae talitonu leoleo e masani uma i latou ia. O le 17 tausaga la lea ua molia i moliaga tau faaoolima ma le umia o auupega. Fai mai ua toe tatala i tua e faatali ai se aso e tula'i ai i le faamasinoga o tamaiti, a o lo o faaauau suesuega a leoleo i lenei mataupu. O le taeao analeila na faamaonia mai ai e leoleo le toe maua ai o se tamā ma sona atalii pepe lea na tausailia mai le po anapo i Sini. Ua faailoa e leoleo o lo o manuia uma le tamā ma le pepe ae na mulimuli vaaia i laua i Sir Bertram Stevens Drive i le Royal National Park i Sini po o le tea o le 8 i le po anapo. Ina ua umi e le i toe foi ane i lo latou aiga, na faafesootaia ai lua leoleo ma faia ai a latou sailiga. Peitai la o lea ua faamanino mai e leoleo i le taeao nei ua toe maua ma o lo o manuia uma. O le afa o le 6 i le taeao na toe foi ane ai lo latou aiga, ae le o faailoa maia faamatalaga i se vaega na i ai mai le po anapo, ae pau le itu e faafetai ai leoleo o lo o ua toe maua ma manuia uma. Ua lipotia le aso e le 7 News e ono agavaa aiga i New South Wales i se rebate po o se tupe toe faafoi ane i ai mai mo le eletise, ia atoa ai ma se peimeni e 500 e ono oo atu i ai e fesoasoani i le siitia o le tau o le soifuaga. O se lipoti lea i le 7 News i le aso fai mai e oo atu i le 180 se rebate e ono maua e fesoasoani e totogi ai le eletise, aemaise se vaegatupe lea e ono oo atu i le 500. O lo o taua le lipoti o i latou e aumau i le setete ma o lo o maua le Family Tax Benefit e ono agavaa i lenei tulaga pei ona taua le faigamalo a le setete. A ua faailoa foi la o talosaga mo lea rebate e tapunia i le aso Sa 16 Iuni o le tausaga nei lava. E mafai ona agavaa pe afai e aumau i New South Wales ma o lo o alu le eletise i lou suafa ma ua maea ona faila lau talosaga mo le tax return o le tausaga faaletupe talu ai i le Ofisa o Lafoga le ATO. Talamulimuli o i latou e soli le tulafono ma taula'i osofaiga i taavale a auaunaga e ofoina fesoasoani faavavave po emergency services e ono oo atu i le 14 tausaga e faasala'i i le falepuipui i lalo o tulafono fou ua faataatitia nei i Queensland. O le tulafono e pei ona faailoa e le ABC o le a faalauiloa i totonu o le Palemene a le setete lea i le vaiaso fou, ma o le a aofia ai ma ituaiga soli tulafono lea e faaleaga ai taavale a auaunaga mo fesoasoani faavavave. Lona uiga, o se tasi na te soaina pe faaleaga se emergency vehicle e ono oo atu i le 7 tausaga le faasalaga i le falepuipui. Fai mai le setete o Queensland pe a ma le 60 mataupu faapea ua faaleaga ai taavale a leoleo i le tausaga lava lenei e ui e le i maea le tausaga. Fai mai leoleo ma le latou minisita e fia faailoa atu la i so o se tasi lava o le ausolitulafono afai e taula'i lau osofaiga i taavale a leoleo ma le falemai, ia e nofo sauni foi la i sou faasalaga i le falepuipui. Tala ia le Radio Samoa mai Australia mo lenei aso Faraile, ia ma le faamoemoe tatou feiloai foi i le vaiaso i luma pe a momoli atu lo outou soifua ma so matou ola i lena foi vaiaso fou. Manuia tele le faaiuga o le vaiaso, faasoifua ia.